marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Manetehi ma akka langit siyan gijang, jala diusehon akka obun maudan hati goran, buhama tanoon jala di perbuehon hatuaon dohot hati goran. Akka langit do mamaritahon hamulyaon ni debata, jala jadi jadian ni tangan na do pinabuan ni narata-rata ni langiti. Haleluya. Martangi yang mahita, ali amanami jala debata nami, namadok mauliate rohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean, hupangi dohami, say patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di perbadiai, asa unang hu rohanami mida hamatean nai, urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roy si sobba na sindodok jolma na diliat portibion. Amen. Tapuji matu hatta maridde mahita sian bukuede nomor 500 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamu mapati ni debata, ima pati paupaton dohot lapatanna, patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiaon ari minggui, dinaonom ari ma ulah hamu nasa siulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak na mangibati hutam. Ay dinaonom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahuba
Ari para diananay jala di parbadiay. Atong rak manginugugo mahita tu debata laho mangulahon patik nay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubar tu patik ni. Amen. Tapuji matuhatta maridde mahita sian bukwede nomor 610 sia ayat sada dohot ayat 2. Tato po di madosat tato adupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugo na sohatu dosan. Para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod dohami tubu. Jaladang adong haporsyaon nami di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akadalanmu. Masay gudang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami, ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalosyon nami. Saingot ma hami hobartu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus marpamati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahuba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hobbar tu akka dosatta. Jaladang dibalosson tu hita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asi ni roha ni Jahuba di akka na magkabiari ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta maridde mahita sian bukwede nomor 545 ayat sada dohot ayat 3. Star
KBG matrupo epistel di minggu sadarion imana tersurat di buku panirarang Lukas bidutolo mamuka masian ayat pitu 1 ayat 10 pitu tajahama nama sikat sorin. Asa didok matu natorop naro padidihon dirina tu ibana hamu anak ni ulok ise do na mangajari hamu pasidikon rimas naro sogot. Ay nunga pola ape takke tudaling ni akka hau oppe sitabaw do nasa hau naso marperbuehon na denggan jala sida buhonoton do tu api. Jadi dia lusi mana sida nomor 2 baju dilehon matu naso adong bajuna jala na upeop si panganon songonima dibahen. Gabe didok matu nasida unang buat hamu lobisian nani aturhon tu hamu. Menagam-nagam do bangsoi diripu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristus si ibana. Di tangan na do purpuran, payason nama perdigian na, papungon na do eme na tusopona, alay tutungon na do hurak kami tu api na soramit top, ido sahat na. Mertua do akka na tumangihon hata ni debata, jalan na peopsa. Amin. Tapuji matuhatta maredde sian buku edde nomor 700 sia, ayat sada dohot ayat opat. Yesus mengasihi kau, bibeli mandok tuau, nanggale met bea, tongdo na punana. Yesus tu aku na punahau, sai pos roh aku, bibel mandok tuau. Yesus mengasihi kau dan mengenai sogot rapon Yesus di bagas nasional. Yesus tu aku na punahau, sai pos roh aku bibel mandok tuau. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon na hinya tidakon ni dongat ta saha porsiaon di sedok portibion, rap mahita maddok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mopalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabi-gabian setot di perbadia, adorang sohabuan. Ido tu hatta na tumahon na bernit di panguhumuan ni Silatus na mate terpajal do ibana dihau pinar silang na tuat tu banua toru dulitano na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul disgan di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai ibana pa ima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mate ahu porsea ditod di parbadia jaladong sadabaria na badia uriah topan nyala ke Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu doso daging ni halak nang mate
dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema titing ni huriatta namasa di tonga-tonga ni huriatta. Shalom, Amang Inang, saya akan membacakan warta gereja kita di minggu ini 12 Desember 2021. Yang pertama, persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 12 Desember 2021, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Desember. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Natal Sekolah Minggu. Natal Sekolah Minggu akan dilaksanakan secara offline atau tatap muka yang akan disiarkan secara langsung melalui YouTube HKBP Jalan Lurah Cimahi. Natal kelas A, B, dan C. Pada hari ini 12 Desember 2021 pukul 13.45 sampai 13 WIB, tempat gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan dress code baju adat, ketentuan anak-anak tidak didampingi orang tua di dalam gereja. Ibadah malam Natal. Dalam rangka menjaga protokol kesehatan dan mengantisipasi pemberlakuan PPKM level 3 dari pemerintah, maka gereja kita akan mengadakan perayaan malam Natal tanggal 24 Desember 2021 dengan 2 kali kebaktian. Kebaktian pertama pukul 15 berbahasa Indonesia dan kebaktian kedua pukul 19 berbahasa Batak. Sehubungan dengan itu, gereja kita melalui NHKBP akan mendata setiap jemaat yang akan mengikuti ibadah malam Natal. Pendataan telah dilaksanakan pada 3 kali minggu, yaitu hari Minggu tanggal 5 Desember, 12 Desember, dan terakhir 19 Desember. Perayaan Natal dan Perjamuan Kudus. Pada tanggal 25 Desember 2021 adalah perayaan Natal pertama, akan dilaksanakan dengan 2 kali ibadah, yaitu pagi masuk pukul 7.30 berbahasa Indonesia, siang masuk pukul 10.30 berbahasa Batak, sekaligus pemberian perjamuan kudus dalam setiap ibadah. Apabila ada jemaat yang ingin melaksanakan perjamuan kudus di rumah atau melalui live streaming, supaya mendaftarkan pada Sintua Week masing-masing paling lambat tanggal 15 Desember 2021. Rapat Panitia Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Pada hari Senin 13 Desember 2021 diadakan rapat panitia Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 masuk pukul 19 bertempat di gedung sekolah minggu. Diharapkan semua panitia untuk datang mengikuti rapat tersebut. Pemanfaatan lahan. Pembangunan tembok dan pemasangan paving block di lahan gereja kita sudah selesai dilaksanakan. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada para halado dan khususnya seksi paropuan serta seluruh jemaat yang sudah berpartisipasi dalam pengadaan paving block di lahan tersebut. Lahan tersebut akan dipergunakan untuk parkir sepeda motor dan keperluan gereja lainnya. Laporan penggalangan dana paving block sebagai berikut. Pemasukan Rp26.484.600, pengeluaran Rp18.097.500, saldo Rp8.387.100. Saldo tersebut telah diserahkan kepada Huria. Sumbangan, kita menerima sumbangan dari Ibu Dr. Gigi Suherlina Borustompul, Ibu Dr. Sondang Boru Silalahi, dan Ibu Bidan Delima Boru Tampu Bolon untuk layar tutup altar kita. Yang kedua, 1 unit gimbal kamera dari NN. Jadwal rapat. Untuk mempersiapkan program dan anggaran 2022, maka gereja akan mengadakan rapat jadwal. Jadwalnya sebagai berikut. Yang pertama, rapat resort 28 Desember 2021.
Rapat seksi atau kategorial 5 Januari sampai 12 Januari 2022. Rapat Dewan 13 Januari sampai 15 Januari 2022. Rapat Parhalado 21 Januari 2022. Rapat Huria 28 Januari 2022. Untuk jadwal audit keuangan Huria maupun pembangunan dan resort. Audit resort dilaksanakan 20 Desember 2021. Audit Huria dan pembangunan 29 Desember 2021. Yang terakhir, jadwal ibadah minggu untuk 19 Desember 2021 pukul 7.30 yang mengikuti ibadah wilayah WEK 2, 3, dan 5. Untuk pukul 10.30 wilayah 4, 6, dan 9. Untuk pukul 16.30 wilayah 1, 7, dan 8. Perbaikan di Warta Keuangan, persembahan bulanan untuk WEK 3 tertulis di situ P Tambunan Boru Simanjuntak yang seharusnya adalah P Simanjuntak Boru Tampu Bolon. Demikian warta kita pada siang hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhatta marid de mahita sen buku de nomor 540 tolu dohot ayat sada dohot urutna laus tapasa ma peliata na parjolo. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha
Imana mangaramoti ate-ate do pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita salutna. Horasma pusat kami totong selamat hapen dohot tabe nami Tuhan muda mang dainang naina holongan narap marbinggu secara live streaming dohot di tonga-tonga ni huriata HKPP Jalan Lurah Cimahion. Hatani debata di minggu Advent na patuluhon imatar surat sian panurirang Stefania Bidutodu mamuka mesian ayat 14 sahat tu ayat 20. Dia muka damang dainang asa tabiki mahatani debata di bagasan rohat tabe hujaha mahatani tu hatta. Maria maho ali borusion marolopolop maho ali Israel marna siroha maho jala marolopolop sian nasaroham ali buru Jerusalem nunga diusat Jahoba uhumna tuho nunga disiapon musum ai Jahoba raja ni Israel do di tonga-tonga nami dang be idaonmu hinamago diari na sasadai dohonon ni halak matu Jerusalem unak komabiar ale Sion unang paleduk tangamu ai Jahoba de batam do di tonga-tonga mi ulu balang silehon tua do ibana marla siroha situtu ibana midaho hohom ibana di bagasan haholongon nirohana marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho hala na godok roha akana holang sian luhutani papungoku do marharorowan sian hodo na sida akana nidodonan ni haurahon nasalaun idama marlulu maau ditikina sasadai dopak sudi aka namangarupa ho pamalumoku mahalak na mekat jala papungoku halak na pinabali jala bahenoku na sida gabe puji-pujian jala marbarita di salhut tano haurahon na sida nasalaun ditikina sasadai togi honoku mahamu mulak tu tano muno laos papungoku mahamu disi ai bahenoku mahamu marbarita jalagabe hamulaon di tonga-tonga ni salhut aka bangso ni tanoon yadung hu paulak akan terbuang sian hamu tujolo ni adopan muna ninna Jahoba. Bahasa Indonesia dalam firman Tuhan, bersorak-sorailah hai putri Sion, bertempik soraklah hai Israel, bersukacita dan beria-rialah dengan segenap hati hai putri Yerusalem. Tuhan telah menyingkirkan hukuman yang jatuh atasmu, telah menebas binasa musuhmu. Raja Israel yakni Tuhan ada di antaramu. Engkau tidak akan takut kepada malapetaka lagi. Pada hari itu akan dikatakan kepada Yerusalem, janganlah takut, hai Sion, janganlah tanganmu menjadi lemah lesu. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasihnya. Ia bersorak-sorak karena engkau dengan sorak-sorai. Seperti pada hari pertemuan raya, aku akan mengangkat malapetaka daripadamu, sehingga oleh karenanya engkau tidak lagi menanggung cela. Sesungguhnya pada waktu itu aku akan bertindak terhadap segala penindasanmu, tetapi aku akan menyelamatkan yang pincang, mengumpulkan yang terpencar, dan akan membuat mereka yang mendapat malu menjadi kepujian dan kenamaan di seluruh bumi. Pada waktu itu aku akan membawa kamu pulang
yakni pada waktu aku mengumpulkan kamu, sebab aku mau membuat kamu menjadi kenamaan dan kepujian di antara segala bangsa di bumi dengan memulihkan keadaanmu di depan mata mereka. Firman Tuhan. Ima hatani dibata amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mole ate madohono tanwaing tungga bongot hita di bagasan minggu Advent na patuluhon. Jala di minggu naro ima Advent na parpudi ala marlasiroha na mahita sudi hakana porsea tu Tuhan Yesus masuk na mahita tu minggu pesta parningotan, ya, pesta parningotan. Hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus naung tubuh di tonga-tonga ni portibion jala ikon boto ota do di hamu amanginang dang nagabe topik manang dang nagabe hatu tubuh ni Tuhan Yesus nah sosorang ni Tuhan Yesus di portibio be nagabe tujuan ning uluta alai parousia imana manumunomu haroroni Tuhan Yesus na padua halihon laho mangalap akana porsea jalalaos di sido hita haduan akana porsea nang di pamonang Tuhan Yesus nasa totong satia di bagasan nguluna nasa totong dangadong makahuran manang otik nan di Jepangan ni Tuhan Yesus tihas alias sama ngulu di bagasan habadiaon asa adong perubahan dohot di bagasan jambita na minggu asal pupe di pasat tami asa adong pertobatan di ngulu unak kolan hata alai dohot do pabahenan pakkatayon selarlapatan saluhudna akan ngulu di hita na di bagasan portibion bitcan dilot debatado behita tiki lahu mangula kasi ulauta bitcan dilot debatado behita umur na gajang airang tapoto sadi hari ikopor hat hita seperti bion. Tapi ketika Tuhan memberikan kita kesempatan, songona didok ni dia teh. Hidup ini adalah kesempatan. Ditiki di laut debata dobeh tu hita kesempatan asa songona didok ni edema parhase yang ma tiki. Adang binoto sadi hari. Dang binoto songo dia dang jala dang binoto manang aha na masa di bagasan nguluta. Amanginang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita di bagasan sadarion ima topita ar marlasiroha ma di tonga-tonga tado di bata bersukacitalah karena Tuhan ada di antara kita ima jagabe barita nauli lahu mapuan sada sila siroha asa unang holan di bagasan portibion terlalap hita di bagasan aka arta terlalap hita di bagasan aka holsoan ningolu terlalap hita di aka nasa perjuangan doho terlalap di bagas aka situasi na masa di ngoluta alai marhiti di hatani di bata di bagasan tikon di paingot du hita asa totong marla siroha ai di tonga-tonga tado di bata jala di tonga-tonga tado di bata laho mabuan haluaon las ibana do nalaho patuduhon dohot nalaho mangarahon ngoluta asa totong hita di bagasan lasiroha alai suku-sukun molo mangadupi hamaulan persahiton ekonomi dangi dungi boy dohonon sonadong nakaningan au makatay doho sa sahalak na dirumahkan ala ni situasi COVID-on jala boy dohonon di bagasan situasyon dang songon ngulutan na sa laube molo adong namasa di adu pihamu tarlumubi mamolo adong hamatian somal do hita mabigi puda siya nakadungata
nang mardongaton berita nauli petaho, manang mardongaton akahata na martua pe, somaldo di doko tu hita amang manangaha pe na masa sangodia pe gadamu marlasiro hamaho. Jala hita pe jot do hita ra maddo songoni. Aha pe na masa marlasiro hamadu amangda marlisiro hamawidang. Suku-sukun. Molo di bagasan situasi na maul parsahiton hamatean parhapit ningulu buado iba marlasiro haina hito di sibata de. Apalagi mamolo mengadupi hamatean di sido pe pake hatani de bata tarapul mahamuda inang tarapul mahamu amang tarapul mahamu sudia kapo paranda diliot de bata mahamu lasiroha jala ingo ma nguluon persatokina don di Banua Gijang do sabulon ni todita malasiro mahamangda Roma na marsitawani dohonon na di bahasa rohana na soho do manaon ini di itu kan dohonon ni di na soho do manaon jala mungkin dohonon ni di bahasa rohana pia do wenok kumar lasiroha inai mana disuati saya tangis ditadikon nahina holokan yang itu tu akan marsahid marlasiroha mawamangda marlasiroha mahodongan marlasiroha mahoinang marlasiroha maho ale duli anak boru nang pepsongoni parsahitamu apalagi posi parsahitamu malum maho iko marlasiroha doho ibaga sarohane beto hamu do nasoho do mana wani jala bohado behenokku marlasiroha sono kedaku inai di pasti deh ayah pehada songoni au di dokko do parjulu tuau toy maklas maroham nang pesongoni ho di bahasa rohaku bohado behenokku marlasiroha ina roha ala salilingon hudokko tu jol marlasiroha hape au dung di podai jol mau ditikis di bagasan ngulutuk sama marlasiroha mena sifat au suku-suku doraku lasni roha dia do Tuhan nanek hulahon lasni roha dia do ale Tuhan naik kupatudu lasni roha dia do ale Tuhan nagabi lasni roha di bagasan nguluk jala olo do terjebak halak di sisongoni hati-hati olo do terjebak halak di magasan situasi sisongoni ido banda marlasiroha di bagasan akasitaonon hampir sama dui 11-12 jala berdekatan dui dohot akana bodohonokku na marsak hatani debata di doko tudu akasialu na hala Yehuda hala Israel di hatiai ale borusion bahasa di doko borusion ala di bagasan padan Narobi debata digobar hodui ima si panguli mempelai laki-laki molo Israel ima mempelai perempuan borusion ya jadi hita ruas mempelai perempuan idomolo di hatani bibelta marlasiroha mahamu airona marazamu laho paluaho kamu jala lehonom mana tuhamu akka nasahluaun situasina itu tuh ahado situasi ni hala Israel ditiki di jalon nasida baga-baga nasiat debata marhite Sefanya Sefanya panurirang dida rabdo ibana doh si Jesaya situasi da Israel pada saat itu terbuang di Babilonia
Mereka harus meninggalkan kampung halamannya, kota Yerusalem yang sangat indah, yang bangunannya megah, yang tertata dengan rapi, yang pertaniannya memiliki teknologi yang hebat, dan yang paling penting di tengah-tengah nih huta Yerusalem berdiri megah bait suci Allah yang menjadi ikon kota Yerusalem. Jala di hilalan nasida do hadirion di bagas joron di debata, disitulah Allah bersemayam dan disitulah Allah ada. HP rupa masudion. Boy do bayang tamu kira au na dijajah Belanda hita satu sadarion manang Jepang maju hurok tu hamawina. Roma Belanda marang Jepang. Ijajah mahita. Talu mahita. Dungi dibuang mahita gabe di parhatuban di perbudak. Bagas joro di debata na di bagasan tikyon. Nagabe sila sirohata ala posea do hita di bagas joro debata mian debata jala di bagas joro debata margobaran di sido hadirion di debata hapi di rupak konon. Bohado pakilalata. Marsak. Tangis. Itu pakilan nasida. Ikut tadi kon nasida do huta hatubuanna, huta hadoganna, jala ikut berengon nasida do marhite hite si malolongan, irupak ko masudi bagas nasida, tarlumobi bagas di debata, bagas joro di debata, na jongjong na pina jongjong ni si Salomo. Di pusat kota inti Yerusalem dihancurkan oleh Babilonia. Tangis nasida, jala didok nasida, ngadi tadikot di bata BHB. Memang benar, kenapa mereka harus terbuang itu karena adalah upah kesalahan mereka. Itu adalah akibat dari perbuatan mereka. Karena Israel digambarkan sebagai anak yang durhaka, yang dangolo be mangoloin atau rasna, berontak kepada orang tuanya. HP najumulu dipengok di bata, bertobatlah songon jamita minggu nasalpu. Pertobatan dakolak kata, pertobatan dakulan pabahena sabing, tapi pertobatan adalah kebulatan tekad seutuhnya bahwa dia tidak akan masuk ke dalam jurang yang sama dan dia akan merubah hidupnya dengan bantuan daripada Tuhan. Itu pertobatan. Ya. Makanya jojo do halak madok bertobat mau HP dirindang bertobat kan itu. Jojo do ibana paingoton halak dona unak soni HP mana peremusi doa ke segala macam. Tidak ada pertobatan. Ya. Nungga dipaingot di bata nasida marhite hite panurirang bahwasanya akan ada hukuman Allah yang besar jika kalian tidak bertobat. Alai masuk kanan keluar ke kiri. Dan ditangihon nasida hata di debata dianggap doa tidak mungkin Allah menghukum kami. Kami adalah umat pilihan Tuhan. Kami sudah dimilih dari nenek moyang kami Abraham. Tidak mungkin Allah mampu tega menghukum kami. Allah yang akan terjadi. Tuhan menghukum mereka dengan cara yang tidak masuk akal mereka. Tak mungkin Babilonia boy marporang dopat nasida ayat bangsa na memetiade. Tapi tanpa sepengetahuan mereka Allah membesarkan bangsa Babilonia dan lebih besar dan lebih kuat. Mangido tolong nasida tu halak Mesir tambah murka debata. Sebab Mesir dulunya adalah bangsa yang dibenci oleh Tuhan. Alai dung 70 tahun yang 70 tahun mana sida taruhum terbuang. 70 tahun mereka itu terbuang. 2 generasi. Alai adora sebelum 70 tahun nungga di baga-bagao debata. Debata parlabas ni roha nang pemburuk nang perimasi mana mardongaton aka bangso ni debata. Alai dung diboto na sida bahwa ketika mereka terhukum ada pertobatan maka na mulak marohani de debata. Ibarat dah, hea do hita murut tu geleng tamanginang, hea, moladong akan atu-atu na so hea murut tu geleng na si suku na dui, nang pemuruk na berbeda,
Mulu na jolo hita, mulu muruk na tua-tua ta ipas-pasi do tahe. Ipas-pasi na tua-tua mdu hape hinang na jolo. Ipas-pasi do pe hamuinang, au pe ipas-pasi do na jolo. Bayak ko kabuma, bapakku polisi. Kompel lalu lintas. Ate amang semaruk kali iboto dorai. Nah hapala nih. Mendarat do tu si maju jakon dua sa. Papu pak. Alai duk saya mangam imana. Dung buruk gimana, ibereng mau, itu kedua. Ibu dua tumol, pilih mabaju mawang, ini do. Songoni do debata, nang pemuruk gimana, alai rohani debata tidak pernah memusnahkan, dan kea rohani debata lah pamatehon. Hita penatoras, molom muruk kita yana kota, dan adong di rohata roha pamatehon. Alai mabuan asa sadar na sida, asa unang salah be na sida. Asa unang diulahon na sida be hasalau na sarupa, dan Allah pun begitu. Walaupun Allah menghukum mereka 70 tahun, tapi Allah memelihara umatnya. Dikirim doa ke panurirang, laho madjamoton na sida, laho mangalehon berita nauli, dang pinasobu jaladang dimusnahon na sida. Itu hebatnya Tuhan kita. Itu sebabnya Allah walaupun dia marah alani parangalaho alai ubal gado holong ni rohani de bata ekofiton hati-hati hamuinang rimas ni di bata don. Saya berkata dalam iman saya iya alai boleh atema dang musnah jolma di portibion out na musnah jolma di portibion songon jamon ni Sinoah aik na sumar boha hudia persakotata dangadong. Tapi Allah masih memberikan kasihnya dan memberikan cintanya kepada kita. Ido makana omma barita nauli lahom mabuan hatuaun mabuan lasiroha ale borusion mar lasiroha maho nungaro de batala ho palua hoko marolo polo maho sian bagasa roham maria ria made batam ai nunga di usat jahoba uhumat tuho jalan nunga di parade halua tuho atpet parjulo ingot tamu do hatani de bata ada tahe para dehamuma dalan tu debata persiapkan jalan bagi Tuhan. Adpen paduahon bertobat bahubahor roha. Adpen patuluhon marlasiroha di tonga-tonga tado debata. Adpen paumaton minggu naropet dong unak sonari. Molo hudokon sonari dang minggu behamu. Kaniro ai ape pawaton adang mar minggu ai basa par minggu ai doko padita jamita ana di minggu paipat berua be indah kan minggu pawaton andong bay. Nah hamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hupabalik manakani nga suku-suku ni bohado marlasiroha di namasa hasusaan. Odo nagabe suku-suku dihita amanginang jala nagabe boydo honoku pergumulan dihita saluhunda. Sonari ahado lapatan ni namar lasiroha molomekel jolma marlasiroha dui marlasiroha tahe molomekel jolma ido tahe manginang ido tahe molomekel jolma dong do nasidihero mekel mana ale tangis molomekel jolma natada marlasiroha do tahe daung puasa. Molo mekel jolma tadana na marlasiroha do mana? Ayo. Sukujo 50-50 phone a friend. Bah. Usa bola sano asakanano maju sukujo. Tadano dang manor baju baru do pehamu. Jadi dang marlasiroha bo berek be. Molo mekel jolma inang marlasiroha doi. Tergantung. Oh, itu tergantung ade. Sabuleson, molo mekel jolma marlasiroha doi. Marlasiroha. Belum tentu. Berarti dang sahat do pesetoran.
Molo mekel jol marasi roha doi. Oh iya, bisa jadi. Hamu akamang, asa jadi bagi hamu akenang dah. Molo mekel jol mamang marasi roha doi. Ido. Gabi bingung kau. Kata jo. Adong dojol ma mekel imana jala ido na patadahon na marasi roha imana. Penghuni na di HP, na di rumah sakit jiwa IP, mekel imana. Marasi roha doi. Bingung kamu kan? Huba bingung-bingung maju kamu juga seharian. Marasi roha doi. Sonari husukumu saya hamu akamanginang. Ya. Ahado mapai lasirohamu. Jala songot dido tadam na maral sirohamu. Ido. Ahado mapai lasirohamu. Karena ada berkat, biasa dui, anggo berkat. Ala gudak kepengmu. Jimo lo sorok kepengmu mutung mau. Ido kan? Ahadu tadana marlasirohabu jalang ahadu mampain marlasirohabu. Amang idang secara haportibion molomekel hita memang na marlasirohadohi. Hudok kope halak na penghuni na di rumah sakit jiwa ipe marlas mekel pe manan marlasirohadohi mana? Ahadu mampain lasirohata tabba aka pasamotan. Gabi na niula dapota pasu-pasu sikop sikola akayanakon malum sian parsahiton boy hita madapot akka nata parsita rohata adong target boy hita mangalang akka si panganon akka nabui talang nagabi tabu malasiroha dapotan hadiah ro pinopar boy pungudoh na tua-tua di huta lasiroha doy mulai ate pada tuhata icabut nuaing level 3 PPKM mau lakukan neng mula basilahkan mak. Alai bohado hita marlasiroha ditiki masa aka pergumulan. Bohado hita marlasiroha ditiki masa kehasusaan. Bohado hita marlasiroha ditiki masa aka persahiton. Bohado hita marlasiroha ditiki masa aka si pikiran. Itu jamita sadarion. Berkamu mah haroro di Tuhan ni. Ausian haportibion. Dang diinganan nagabe lasniroha hasosorang di Tuhatai. Di rumah sakit do tahe mana? Daong. Di jabu do imana? Daong. Alai di barani pinahan. Marlasiroha adalah ketika orang yang percaya tetap sabar, menanti, berharap dan tetap berbahagia walaupun banyak tantangan hidup. Berdiri kuat. Dang nagabe marsak rohana, dang nagabe putus harapannya, dang nagabe ganggu haporsionda. Warahum majuhamu asa betul-betul diilhami hamu lasniroha ditiki masa asusaan. Tapi kalau ada orang yang tidak mampu mengontrol hidupnya untuk bersuka cita dalam pergumulan, orang yang mudah stres,
Orang yang muda, begitu penyakit yang datang karena stres, orang yang ganggu imannya, orang yang memutuskan tidak lagi mengikuti Tuhannya, orang yang tidak senyum, orang yang tidak tertawa, orang yang yang boleh saya katakan memperlihatkan semua apa yang menjadi pergumulannya, itu adalah orang yang betul-betul tidak hidup di dalam iman. Hira ina na managam, hatchit, alay tiki sorang, mekel dimana, ala rosilasni roha. Dan Allah tidak akan pernah membiarkan orang yang terus hidup dalam pergumulan. Percaya padamu, nang perojolma laho mamisa tamu, nang perojolma na alani sogoni rohana. Rong dojol maun SKSD senang karena lihat orang susah, susah karena orang lihat senang. Aduh, itu musuh. Aleham di hatan di bata, hupalu abehamu. Dan aku tidak akan membiarkan kau malu. Itu berita nauli. Jadi marlah siroha kita. Bagaimana kita tetap bersuka cita, berbahagia, berharap adong do Tuhan ini. Moloro persahit di hamu, jama sahit minang, jama sahit miamang. Pipa malum Tuhan ini doh. Aku dok deh, pamalum Tuhan ini doh. Molo diburai halak kamu, sabar. Tutuhani dong ngulum dang tujol mai. Molo hahurangak ko sabar, sogot marlubi-lubi ho di lod di bata. Dang sonari sogot. Jala idama. Masih banyak orang yang belum bisa bersuka cita. Alania kasih tahu ronda bereng di Gunung Semeru. Erupsi. Ahaduna kehilangan. Takula bagasna nyawa. Ahamuse pacarianna, ahamuse tempat tinggalna, ahamuse harta bendana, ahamadohora tusi, ahanang pasahat tusi, manlasiroha mahamu, dohono tatuna sida, ale di bagasar rohana bohano bena kumarlasiroha, songoni sitaono kuali Tuhan, ale molo halana porsia, molo di dokom marlasiroha mau di bagasa sitaono mi, dohono na di bagasar rohana, amin. Mau lihat tema Tuhan rodo hata nauli tu bagasar rohaku, amin. Jadi kau disongoni do hita manginang aneh si pikiranmu, pojok si pikiranmu pasahat tu Tuhan. Saya pikir stres pergumulanmu unang pula pasahat tu jolba, pasahat tu Tuhan. Si taonommu pasahat tu Tuhan. Ido banda diajari Tuhan Yesus do hita molo martangya ko masuk mahotu bilik tu kamarmu. Dungi marsopa mahotu debatana sotaridai hataho matu debata salu unan nasa di bagasa roham neng tangis so disi terserah neng ahape dohono mutusi terserah dang pula dibagi halak. Hadir Tuhan Yesus lului mak matu spitu pitu tuktuhi mak dapok mude idu habur jion itu hane nah manginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marla siroha mahita marla siroha di bagasan Tuhan tai marla siroha di bagasan pakirimon na manggulu unang marsakko unang pula bereng-bereng jolma na laho mabain merancangkan hajat Tuhan, dah usah. Tuhan itu pahlawan bagi kita. Molo Yesus dong kami ise gnagabe alom. Molo Tuhan itu dong kami dangarong nanggusada nabui manggang ko porsiamo selama adpen na badulhon marlasiroha di bata di tongata. Amin.
Mulia tema Tuhan di bata ama nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan si Panggulu kami. Las rohanami ali amang. Ala dileko di hami gajang di umur. Hahi pason. Dang targarar hami. Jaladang tartuhor hami gajang ni umur dohon ahi pason. Na pinasahat muali Tuhan di bagasan gulu nami. Di pasat hodo petiki. Buhi kami mamulus ngulu nami di bagasan hasyang anon. Mangulah akasi ulaun nami. Marsaur dohot dogat nami. Tarlubobi di bagas joroon. Di pasat hodo petiki tu kami Tuhan. Mamuji marsoba. Tua rupamu nabadiai. Rap dohot akadongan sapor siaon. Tarlumobi naung ditangi hokami hatam na badiai. Nagabe sila siroha ima hatam na mangulu. Laho mangalehon dalan hati uron. Dohon mangalehon pakirimon na mangulu. Di boto hami gurang ali Tuhan hamaulan na dia dope hami. Alay mulia tema songon barita nauli. Na pinasahat minaposom panurirang Stefania. Marla siroha mahu ale borusion mariaya matodim ay nunga ro de batam lahu paluahoko. Idu ali Tuhan na ditagam hami di bagasan minggu adpen na patuluhonon. Dang di pasobuho hami Tuhan pujung sahala nami manao nakanamasa. Dang di pasobuho hami ali Tuhan di bagasan portibion digugai aka namar khosom ni roha tu hami. Mulia tema diajari ho hami lahu paubah roha. Jalan waing nasa aka nah kinol soan ni roha. Nasa aka na pinangido ni roha. Ro disudi aka pergumulan hupasat tami matuhan tu bagasan tangamu. Namar sahit dohot na di bagasan pemulihan. Pamalumom umiali Tuhan di bagasan holong nasyako. Nahahurangan di bagasan aka perekonomian ali Tuhan. Saho mangalehon aka narikot di bagasan gula. Jala patuduma aka pasum-pasum. Sian aka dalan na asing. Aka nasa totong paimamimahon aka parbuin ni tangyang na posrohan nami ali Tuhan di bulan Natal Desemberon di adpen na patuluhonon leo mali Tuhan asa inagabi kado spesial di hami na pinasahatmu asa totong di ida hami jalan di tatap hami di mata para siroha dohon na burju mangalihon akan nauli tutunga-tunga ningulo nami. Akan na tua-tua nami Tuhan, leon na sidagogo doho gajang ni umur. Aka keluarga na tua-tua nami, doho aka saluhun na aka sisolhot, aka haha anggi iboto nami. Tuhan jaga madaging do dina. Aka yanakon nami na dausak kami, ramoti mali Tuhan, rodia kapahupo nami. Di bagasan situasi COVID-19 siyaon. Dang diboto hami aka dia na masa. Nang pelamtab babilangan ni aka varian virus COVID-19. Ale pasruhan nami. Gom-gomon mudo Tuhan ngulu do to dinami. Ali amang pasu-pasu maruas ni huriam. Akan dani ulani tangan na. Leo magajang ni umur. Tua karuas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguan. Lehon aka pasu-pasu dame na sumurung. Tua ka keluarga na berulang tahun pardungas saripion. Napasahaton hamulation doho pilihan nali Tuhan. Leo ma akan nauli na denggan jala ramoti manasidah di bagasan guluna. Ali Tuhan dia kaya nakon nami. Imanang marnatal na sidandong
Asi maroham ramoti masudia nakon nami ramoti nang natorasna dohot akka guru sekolah minggu. Asa mardalan ulau ni di bagasan nasiroha atong mulak mahami ani Tuhan sian bagas joromon. Ramoti mahami marang tudi hami mangalaka. Upasat tami madaging dohot di nami tu bagasan tangamu. Jalapos rohanami. Patapar homa Tuhan. Pada homa akka nasa akka parmaran sian tunga-tunga ninggulu nami. Talumubi di bagasan huriamon asalehon hasadaw ni roha. Asabui barita honon ni huriamon barita nauli harajaon manua gijang doh barita lasiroha to kasaluhut na ruas di huriam. Atong ulak mahami mardongaton dame na sumurung na siyako doh pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus asima roham martangnya kami tuho. Amin. Kamanginang tapasaat mapeliat tatu di bata uhud mari di mahida. Peliat tatu debata martagyang mahita. Ali debata mana mina di mano gijang hono hararuan ni saluhut siloleho na dinggan dohot nasa ulibasa na molitus. Hupasata masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami.
Salam kirkir kami madok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliawan namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo, say roma harajaon mo, say saat malomo ni roham di banu atau ngaon, songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala asinma rohana bidaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat Advent madihita saluna. Ya, amanginang sotong lupa hita tetap totong mendukung gerakan Rp1.000 dana pensiun marhite kotak dana pensiun narong di pitu jolta.